Ka trok keunoe Jeunieb bak Balé Hameh. Disinan Abu neubeuet sabe-sabe. Dan alhamdulillah, dayah geutanyoe nyang ka na umu 60 thon nyoe, meusigoe dan seulayeue deungon dayah Kuta Krueng nyang pimpin lé Abu Kuta. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, bandua dayah nyoe, baik dayah Darul Falah dan dayah Darul Munawarah, beujeuet keu lampu peuneurang inoe donya sampoe singoh uroe akhirat. Dan juga tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan dayah Darul Falah dan dayah Darul Munawarah beuna geubri lé Allah Taala kader-kader nyang beureukat di donya dan beureukat di akhirat. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak lôn tuan bacut ingin lôn sampaikan bahwa geutanyoe kareuna tabeuet bak ureuëng jameun, nyoe jameun, nyan gurée geutanyoe geubeuet bak ureuëng jameun lom. Geutanyoe taikot ureuëng jameun mantong. Artinya, sebagaimana nyang geupeugah bahwa iqtida atau ittiba khairun minal ibda. Jadi, taseutôt model jameun, cara jameun, walaupun geutanyoe udeb di 2030 atau 2040, na beureukat bak jameun geubri lé Allah Taala. Bék yo teuh. Jadi, éh nyan hana jeuet keu saboh patokan. Sabab almarhum Abu tanyoe hana éh. Almarhum Abu Tu hana éh juga. Abu Kuta juga hana éh. Tapi geubri beureukat mulai dari udeb sehingga watée hana lé geubri beureukat. Jadi oleh karena nyang keuh, uroe nyoe geutanyoe supaya tahadir keunoe sabe. Geupeugah lam kitab bahwa aulia Allah Subhanahu wa Taala watée ka hana lé, berarti geuwoe bak Allah Taala, nyoe meuminah teumpat. Jadi udeb ureuëng nyan udeb dalam alam barzakhiyah, alam barzakh. Jadi watée geutanyoe tajak meudoa lagée nyoe, mudah-mudahan gobnyan sama-sama geumeudoa ngon geutanyoe, deungon beureukat nyan geubri lé Allah Taala keubeureukatan keupada geutanyoe. Peulom geutanyoe nyang tameudoa geupimpin lé Abu Kuta, tameuseulaweuet dan lain sebagainya, deungon beureukat Teungku Syik daripada Banggalang, aulia nyang na di Banggalang, deungon beureukat Teungku Syik Awe Geutah, deungon beureukat Syahid 44, deungon beureukat Syahid Lapan, deungon beureukat aulia-aulia nyang na lam donya nyoe, beutalakée bak Allah Subhanahu wa Taala bahwa dayah Darul Falah nyoe, dayah Darul Munawarah beugeubri udeb sabe-sabe lé Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun berarti meunoe almarhum hana lé, geutanyoe nyoe aneuëk daripada almarhum, beutaikot almarhum nyoe dalam segala macam. Jadi, bék tapeuna-peuna ata nyang memang hana geupeubuet lé ureuëng awai. Jadi, nan taikot lagée nyan geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku-teungku, bacut treuk lôn tuan peugah bahwa himbauan daripada lôn tuan, geutanyoe nyoe dang-dang tapasoe man 100% lam até teuh gurée geutanyoe, yaitu almarhum gurée geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tacuba lé, bagi tanyoe nyang ka na dayah, talhat foto pimpinan dayah geutanyoe. Bagi geutanyoe nyang na balée, talhat foto almarhum gurée geutanyoe. Bagi geutanyoe nyang seumeubeuet biasa juga lagée nyan cit. Keupeue lagée nyan? Deungon takalon foto lé geutanyoe, maka teuingat, ban teuingat keu jasa gurée, geutanyoe ka tameudoa, ka tajak dan lain sebagainya. Sehingga na hubungan berarti sabe-sabe neubri lé Allah Taala dan bék meucéh sithon sigoe. Ha, jadi keunoe tajak sabe, taingat. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang peureunah beuet inoe treb sinoe. Watée tajak dari gampông geutanyoe hana taba sapeue. Watée tawoe gampông, ka lheueh tapeugot rumoh, ka lheueh tabloe moto dan lain sebagainya. Nyoe beureukat daripada almarhum nyang geumeudoa keupada geutanyoe bak masa udeb dan geumeudoa keupada geutanyoe watée almarhum ka keumbali keupada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, leubeh toe lom almarhum keupada Allah watée hana lé keumbali keupada Allah daripada beureukat bak masa udeb. Jadi, oleh karena nyang keuh, geutanyoe uroe nyoe seulaku murit almarhum, tamita ridha almarhum, baik mantong udeb almarhum atawa hana lé almarhum, mudah-mudahan geutanyoe jeuet keu manusia nyang hasanah fid dunya dan hasanah fil akhirah. Jadi, oleh karena nyang keuh, lôn tuan kira, peue nyang lôn tuan sampaikan nyoe mungkin taindahkan bahwa geutanyoe bandum, baik alumni nyang ka woe gampông, dan gurée-gurée geutanyoe nyang mantong disinoe beulagée Muhajirin dan Ansar. Bagai Muhajirin dan Ansar. Lé ureuëng Ansar geubantu ureuëng Muhajirin. Meunyoe na peurumoh peuet boh geutaleuek saboh geujok keu ureuëng Muhajirin. Hana rumoh geujok rumoh, hana atra geujok harta, hana berarti gap antara ureuëng nyan dua. Mudah-mudahan harapan geutanyoe, ho sithon, ho tuha teuh, geutanyoe makin jeuet keu ukhuwah Islamiyah. Geutanyoe lagée saboh ma, lagée saboh yah, saboh agama, saboh kiblat, saboh nabi, saboh Allah. Bék na nyang jeuet keu saboh hai nyang hana gét. Jadi oleh karena nyang keuh, adak hana tacri peurumoh tajok berarti bunoe, meunanlah perbandingan jih, bahwa geutanyoe lagée Muhajirin dan Ansar. Uroe jih gohlom treun ayat peurai. Nyang geupeujeuet geubi lagée nyan watée dudoe ka treun ayat peurai, baru hana bi lé lagée nyan. Jadi mudah-mudahan pat mantong geutanyoe nyang na di seuluruh Aceh, bahwa geutanyoe taba berarti bunoe peue takheun plat droe teuh, taba gurée droe teuh, dan tameuaku juga keu gurée-gurée laén nyang ka geumeuaku lé gurée geutanyoe. Jadi, hana istilah macam-macam. Sabab, watée tadeungoe geupeugah lé almarhum bak beuet bak trah jameun, "Ilôn tuan," geupeugah, "gurée lôn keu Abon Samalanga. Lôn beuet idéh dan trok bak balée Hameh keunoe." Jadi, hana istilah nyang meulaén-laén bak bunoe. Saboh gurée, yaitu ureuëng meusilsilah, ureuëng meutarekat, nyoe hana beda bak bunoe, meusangkot ho-ho nyang geujak. Jadi, oleh karena nyang keuh, gurée geutanyoe, almarhum meutarekat meusilsilah, Abu Kuta meutarekat meusilsilah, Abu Tu meutarekat meusilsilah, nyan ureuëng nyan man lhée nyan hana nyang gét bak bunoe, saban mandum. Gét até mandum geubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tameudoa bak Allah Taala, lagée Abu nyang ka neuwoe bak Tuhan, Abu Tu nyang ka neuwoe bak Tuhan, nyang ka lheueh geurasa bati ék geusaba, jeuet keu syeuruga, meunan cit talakée bak Allah Taala, Abu Kuta, beugeubi lé Allah Taala seuhat, beugeubi lé Allah Taala panyang umu, jeuet geumeudoa geubina geutanyoe deungon beureukat na Abu, maka beureukat tanoh Aceh nyoe. Oleh karena nyang keuh, tanyoe terima kasih juga taucapkan nyang rayeuk that-that, nyang han ék tabalah keupada Abu nyang tieb-tieb thon sabe-sabe neumeudoa bak kubah almarhum Abu Dileue. Nyang Abu Dileue nyoe deungon Abu Kuta adalah rakan seutia, saboh gampông idéh di Ulée Glé. Jadi mudah-mudahan sampai thon nyang akan datang, tameudoa beuteuga Abu Kuta dan beukuat Abu Kuta, beu-ék lom geumeudoa bak kubah nyoe. Mudah-mudahan deungon doa Abu Kuta, deungon amin nyang tabaca lé geutanyoe, deungon beureukat seulaweuet nyang ka geumeuseulaweuet bunoe, nyang hana seuring tameudoa lé geutanyoe, beugeupeutrok pahala keupada almarhum, beugeupeutrok pahala keupada geutanyoe, beupeuamphon desya almarhum dan beupeuamphon desya geutanyoe. Akhirnya, watée geutanyoe tawoe lam akhirat, ka talôb lam kafan, bék lé na peunyakét nyang na lam batén geutanyoe. Beugleh takubah inoe darat, watée tanyoe tawoe bak Allah Taala, lagée ureuëng awai woe, meunan geutanyoe tawoe berarti bunoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, hanya inan daripada lôn tuan, terima kasih kepada bandum pihak nyang ka satu bersatu bahu-membahu dalam terwujud acara Haul Abu nyang ke-20 dan terwujud Haul Dayah nyang ke-60. Jadi lagée ureuëng laén bangkét, geutanyoe juga bangkét. Lagée ureuëng laén maju, juga geutanyoe maju. Lagée ureuëng laén beuseumangat, juga geutanyoe beuseumangat. Bahwa beu-udeb cabang-cabang nyang dari Darul Falah nyang ujong jih tatuléh As-Samadiyah, lagée udeb daripada Darul Munawarah nyang ujong jih Munawarah-Munawarah. Lagée udeb Madinatul Dunia nyang na idéh blang bladeh, meunan mandum tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Beu-udeb i donya dan beu-udeb uroe akhirat. Beu-udeb até, beu-udeb pikeran, beu-udeb ekonomi mandum. Mudah-mudahan geutanyoe berarti bunoe bék jeuet keu rakét bak pisang ureuëng laén. Dan geutanyoe lagée Abu Tu peugah bahwa di ulôn tuan, meunyoe na panyöt droeneuh, han lôn panyöt ngon soe laén geupeugah. Jadi, tanyoe meunan cit. Ha, jadi meunyoe jeuet droe teuh, hana peureulée tatirée ureuëng laén. Meunyoe hase tamandiri keu droe teuh, hana peureulée taikot ureuëng laén. Jadi hanya éh nan. Mudah-mudahan geutanyoe alumni daripada Darul Falah harus udeb peunoh seumangat, harus mandiri, harus siap menghadapi dalam tamudeb nyoe. Deungon beureukat doa daripada gurée geutanyoe Abu Dileue, deungon beureukat daripada doa berarti beuna Abu Kuta, mudah-mudahan geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala seulamat iman sampai tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya hinan daripada lôn tuan, terima kasih kepada teungku-teungku nyang ka hadir, nyang ka neumeudoa, nyang gohlom pajoh khauri dipersilakan untuk pajoh khauri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.